uYesu utshintsha abantu beziprisoners sibe preachers. Hallelujah. So kunamandla ke atholakala kuYesu okutshintsha impilo yethu. Hallelujah. Amen. Lona lithi ke uYesu ngimthanda ngaphezu kwethu zonke ezikhona ezizawuba khona ezazikhona. Amen. Hallelujah. Masibone izwi lenkosi ke for tonight sizothandaza sithandazisane sihlukane sikwazi uba siphinde sibuye kusasa. Genesis yahamba sibone Genesis chapter 26 ndifuna siyofika ku-22 iverse kodwa ke ndifuna sifunde mhlawumbe ku-12 13 njalo kodwa ke asizukwehla siyofika ku-22 sizawutsika sifike sizawutsika sizofunda zonke but masiqale ku-12 maybe 12 13 sijambe then ke siyofika phaa ku-22 ngiyafuna sifike phaya ku-22 Genesis chapter 26 so qala ku-verse 12 mhlawumbe so qala ku-verse 12 and we'll go down to 22. Asifundele noma kuyiphi inguqulelo yamveni koko lesithandaze yabulela kakhulu Jesu ngoba afika empilweni yami ndingazimiselanga mna ukufika kuye kodwa yena wafika uJesu empilweni yami. Yinto-ke enhle ndimisa ngayo uba uYesu wayitshintsha impilo yami. Amen. uYesu wenza into iqhawe engazange ikwazi ukuyenza kodwa uYesu wafike wayenza wayitshintsha impilo yami. uYesu wenza into abantu abangazange bakwazi ukuyenza. Abazali bami basebencamile bezihlambile izandla. I remember very well udada wayesele chilo uba awuhlukene nento enami ngoba into yakhulu udada wayemuntu wayesemdala udada solela semdala sekekuthi we-old age grant but into eyayisokolisa njengoba ibanjwa oko ngokuthola ukuthi kufuneka ndibheyilwe kufuneka ncame imali yakhe. Sometimes imali angabi nayo ahambe ayoyifuna kumatshonisa because umzali akukho lula uba amncame umntwana wakhe. Hallelujah. Ahambe ayoyifuna kumatshonisa kuze ukuthi ke ipheyela nayo ayithatha ayobhatala umatshonisa because bekuyophelwa mna ejele. Amen. So impilo enamfaka kuyo udada ngenxa yempilo elale kuyo ye-drugs ne-crime i-gangsterism ne-drugs notshwala. Ngoku yayilenza le nto uba ndilahlekelwe sisimilo, ndibe nesimilo se-gangsterism, ndiphile impilo yokungena ndiphuma ejele. So ibe ngumthwalo wedada ke lo ukuthi xa bevile uba ndibanjiwe kunyanzeleka uba azondibheyila kodwa mhlawumbe sindiswa waphumla naye mhlawumbe sindiswa ngoba yena wayeselehlulekile, wayeselencamile yena, wayeselenekezele, wayeselelindele uba uyawuzalwe ngenye imini kuthiwe ndidutyulwe Samuel, ndihlatshiwe Samuel, ndifile andingcwabe. But kwathi ukuthi inceba kaThixo yayifumana neyami impilo, wavuka uYesu, wafika uYesu empilweni yami, satshintsha izinto empilweni yami. I became total opposite of what I was. Yaba yi-opposite yento endandiyiyo, total opposite yento endandiyiyo ngokufika kukaJesu. Jesu uyafika empilweni yomntu, izinto ziguquka xa ufike uYesu. uYesu abefike empilweni yomntu, izinto ziyatshintsha. Akefike empilweni yomntu, akafike uYesu empilweni yomntu, umntu asane esenjalo. There is one thing
ekwazi ukunceda umuntu kwisimo sokuba likhoboka lesokuba lempilo engiyithoyo engandiphila ndandiyazi uba irongo. Number 2, ndandinamaxesha uba ndizixelele uba ndiyaphuma kule mpilo, kodwa uthi ngoku ndizixeleleyo ndiphinde ndizibone sendikule mpilo ngoba ayisathandisi mna. Sokukhona amandla andenzisa into noba ndithanda ukuyenza, amandla esono. But makufika uJesu, there was a power. Kwabakhona amandla akwazi ukuyikhulula impilo yakho, kwabakhona amandla akwazi ukuyitshintsha impilo yakho. Bethuka abantu bangakholwa abantu. It took time. Wathi umfana ndawukholwa xa kuphela iminyaka eyi-5 kuba usindisiwe. Owaselalini yami endandisela naye khula nawe athi ngeke ukholelwe ndibone kuFacebook kuthiwa ubusumayele rail ngoba lathi mandisindiswe ngo-2015 mandisindiswa 2014 ngo-2015 ndaye esikolweni ndathathwa le loan okuseseyiloni okuthiwa kwe-NSFAS. Ndathathwa ku-NSFAS ndathola imali yaphuma phambi komeyi, ngayiphuma phambi komeyi kwi-book allowance kwabakhona i-800 ye-book allowance. La 800 ndayithatha ndathenga ngayo i-loudspeaker, umbhobho lowokusumayela. NgoDisemba ngo-2015 ndagoduka ndisumayele edolophini ndiphethe i-loudspeaker kanti kukhona umuntu ofotayo wafaka kuFacebook. Nendoda ithi ibone kuFacebook kodwa iyaxoka uba intle nento ibonileyo futhi ibonile uba ndini, kodwa ithi kuzothatha iminyaka eyi-5 uba andikholelwe uba ndisindiswe nyani. Uyazi uba yaphela nyani iminyaka eyi-5 akakasindiswa nangoku yena, kodwa kwathi ngonyaka wesihlanu wabathatha yena. Ngale mina athatha ngayo besinduselelwe ekhaya, ngalo nyaka athatha ngayo ndabesinduselelwe ekhaya. Wafe wasindiswa inkosikazi yakhe, inkosikazi yakhe yasindiswa. Ngoku lebentaba ikholelwa lento kusindiswa, wafe wasindiswa inkosikazi yakhe. But going forward uJesu wathembeka empilweni yami. Amen. Wathembeka empilweni yami. Abantu bebona isimanga isela lijika liba ngumfundisi, liba ngumshumayeli, yaba sisimanga uba lisesisimanga namhlanje ngasekhaya lethu. Amen. Sonke siyabulela kakhulu uKristu uYesu ofika ebantwini bencanyiwe, afike ebantwini belahliwe, kodwa uYesu abathole abenephuleni. Ithi iBhayibhile, he gives beauty to ashes. Amen. Yeah, he gives beauty to ashes. He clothed the lily with beauty and splendor. Yeah, umangaliso kaYesu ukuthatha abantu abalahliwe nababengajongelwanga ntweni nababencanyiwe kodwa abavuthulule abenza abantu abaphetheyo. Amen. Abenza abantu abangcono. We'll talk about that kwezinsuku eziseleyo zemvuselelo. Amen. uYesu othintitha abantu, ophakamisa abantu, okhulula abantu. Masifunde le verse sithandaze phezu kwayo. Verse 12. Uyisake waxwayela amazwi. Uyisake ithi iBhayibhile waxwayela. Ufuna ukufutshane kodwa kunamazwi uThixo awabekile enhliziyweni yakho abantu wathethe phezu kwempilo yakho. Impilo yakho will never be the same. Amen. Ithi iBhayibhile uyisake waxwayela kwelo lizwi. Yes. Uyisake waxwayela amazwi. Waxwayela uyisake ezweni elo. Wazuza ngalo mnyaka imilinganiso elikhulu. Wazuza 100-fold ngalo mnyaka, wazuza imilinganiso elikhulu. Yes. uYehova wamsikelela. Number 1, Baba uYehova wamsikelela. Yabankulu indoda leyo. Wabankulu. Yaya ikhula ngokukhulu. Wakhula wamsikelela uYehova. Wakhula uYisake. Wakhula wade wabamkhulu kunene, wamsikelela uYehova. And then uYisake wakhula wade wabamkhulu kakhulu, wabamkhulu kunene. Yes. And the Bible it describes in the final impressive kanisa. The Bible wabanemfuyo eninzi empahla emfutshane. Wabanemfuyo yenkomo.
wabana bakhonzi abaninzi ngoba ngoku kumanifesta kuvela ku-expresso intsikelelo ephezulu kwa-isaka. But njengoba kubalwa lezi zinto, now the blessing is manifesting, iyavela intsikelelo eku-isaka. But intsikelelo ayiyo ezi zinto zibalwayo, but there is something okuthiwa intsikelelo eyenza uba ezi zinto zize ku-isaka. Amen. Yithi iBhayibhile number 1 wamsikelela uThixo. Number 2 u-Isaka wakhula ngokukhula wade wabakhulu kakhulu. iBhayibhile ithi waba nemfuyo, impahla emfutshane, waba nabakhonzi, wabakhulu kakhulu u-Isaka. And then siyasifunda ayibonela amaFilisti akumane kukhula kakhulu. Ithi iBhayibhile amaFilisti ambonela amaFilisti. Every time iBhayibhile ithetha ngamaFilisti, there are things iBhayibhile ezihlele because iBhayibhile kunezinto engazithethi straight ezivela figurative, but iBhayibhile kukhona izizwe, kukhona amakhosi ethi iBhayibhile ayithetha ngawo uthole ukuthi lamakhosi okanye ezi zizwe zibekwa as a symbol of the devil, as the symbol of the enemy, as the symbol of the kingdom of darkness. Kukhona amakhosi afana noFaro, oNebukadnezari, oHerode, njalo njalo. Abantu phaa eBhayibhileni bamele the kingdom of darkness, bamele the side of darkness, bamele utshaba. That's why nangokuzokuvuka iBhayibhile iliveza ukuthi babefinezela abantu bakaThixo, babesilwa nabantu bakaThixo. So even izizwe zikhona izizwe ezazimele the kingdom of darkness, ayilezo zizwe. But awuthethwa ngesizwe samaFilisti, for instance, kuthethwa nge-gate of darkness, kuthethwa nge-gate of Hades, kuthethwa nge-principality, kuthethwa ngesizwe esingakwigama likaSathane, esingakwigama of darkness. That is why amaxesha amaninzi uthola ukuthi isizwe samaFilisti sasihlupha isizwe sikaThixo, sasihleli sisokolisana nesizwe sikaThixo. So apha iBhayibhile ehlala phansi ithi iBhayibhile apha u-Isaka wathi uba asikelelwe akhule abe mkhulu ade ezweni laseGerari, ngoba apha kwakusezweni laseGerari. Wathi uba ade asikelelwe akhule aqala amaFilisti alwa naye. Ithi iBhayibhile ambonela, isebenzisa igama lithi ambonela, but in the actual fact amaFilisti aqala amatheka, aqala amhlasela, aqala akaphathelwa u-Isaac apha ayilolizwe lakowabo. Apha u-Isaac foreigner wasingasebenziselo ngabo ilizwe elingenilo lakowabo. Kwafika indlala, awufunda kuverse 1 kule chapter, kwafika indlala ezweni lakowabo u-Isaac. Ithi iBhayibhile kwathetha uThixo kwafika indlala engeyiyo neyabakhona uyise u-Abraham. And then wayifika indlala, ithi iBhayibhile wathi uThixo makahambe ayezweni ayakubonisa lo. Phaa kuverse 3 ithi iBhayibhile wathi hamba uzawuhlala kwisizwe endiyabonisa kuwo sona uhlale kuso. Wathi uThixo mna kwaso sizwe ndizoba nawe. Number 2, I will bless you. Wathi I will be with you and I will bless you, because iyakhonto eyenza uba ube ne-confidence more than i-assurance evela uThixo uba I will be with you. Ithi iBhayibhile wathi uThixo ku-Isaac, no, don't worry, njengoba kukhona indlala apha ezweni lakowenu, apha uyohlala wakowenu, wena phuma hamba yezweni ezabonisa lo ufike uhlale phaa. But kunethusa yile nto uba kulilizwe lokuhambela. Nansi into endizoqinisekisayo, I will be with you, I will be with you. Ngoba into eyenza umntu aphumelele yi-assurance yokukhona kukaThixo, yi-assurance yento ethethwe nguThixo. Waphuma u-Isaac wahamba, hayi ngoba kwakukhona into wayengenazo, sasaziphelile into wayenazo.
nazo ngoba kwakuyisizini yebhanela, kwakuyisizini yendlala, wathi ukuthi indlala ipheli, waphuma wahambela nathi, wahambela phathangazo, but wabamba izwi, ngoba izwi limbewu, izwi likaThixo. Uyabona xa unezwi likaThixo, ngoba awukabi nanto ibonakalayo namhlanje, ngoba awunabi nanto iphathekayo namhlanje, but awunezwi likaThixo ubhetele kunabantu abathola izinto eziphiwe nguSathane. Umuntu ongenanto enelizwi ungcono kakhulu kunomuntu ophethe ingebo ayithole uSathane. Ubhetele kunomuntu ophethe ubutyebi abuthole ngendlela emnyama. Ubhetele umuntu onelizwi likaThixo. Why? Ngoba izwi likaThixo, it comes like a seed. Imbewu ekwethekiweyo wena ufuna ulihambe ukhole kulo ugcine lona, ngoba awuligcine enhliziyweni yakho lihlala as a seed. Ilizwi likaThixo lihlala as i-generator apha ngaphakathi kwakho, liyagenerate, liyamanufacture, liyadala, lidala lonke lento idingayo ezawudalwa ilizwi likaThixo over time. Njengoba uqhubeleka uhamba, uba unelizwi likaThixo, into izwi likaThixo liyenza lidala yonke lento idingayo, lizisa zonke kancinci, liyadizayina, liyamanufacture, liyadala, liyacreata, licreata izidingo zakho, licreata kahle kahle. Umuntu ongenanto kodwa enelizwi likaThixo, sinabo ukuthi unabo ubutyebi ngoba abunabonakali, because izwi likaThixo it will surely come to pass. Waphuma u-Isaac, waphumela phathangazo, waphumela ngenanto, kodwa waphatha izwi likaThixo. Because umuntu ongenanto kamjonga, kodwa anayephethe izwi likaThixo, ngoba izwi lakhe linamandla. uNkulunkulu wesiXhosa sinelizwi likaThixo, sinobomi, awuthole lona izwi lakhe, uthole ubomi. Amen. Wahamba u-Isaac waya ezweni ukuthi bathi uzokubonisa lona. uThixo wamthumela wathi angayi ngase-Egypt, wahamba wabheka eGerari. Makafika eGerari, sisizwe samaFilisti, sisizwe sentaba zakoWabo, iintaba zika-Israyeli. But uThixo wamthumela elizweni lentaba. Akafika elizweni lentaba, ithi iBhayibhile wafike wahlwayela khona, ithi iBhayibhile wavuna 100-fold. Waphuma umuntu, waphuma elizweni elingenilwe nakoWabo, not just ilizwe elingenakoWabo, ilizwe lentaba zakoWabo. Ngoba umuntu athwele i-blessing, noma ungayombeka phakathi kwentaba, uzawufika aphume adubule, ablosome phakathi kwentaba. Wafika elizweni laseGerari, ithi iBhayibhile wahlwayela eGerari, wavuna, ithi iBhayibhile wasikelela nguThixo. Akasikelelwa nguThixo ngoba usebesikelelwe eGerari, kodwa kuvela kumanifesta, kukhileka into ebithethwe nguThixo esasuka engekabikho eGerari. Kodwa ngoba iyavela, yathi ayivela, ithi iBhayibhile wasikelelwa, wakhulu